Durmiendo en las manos del Señor. Oración poderosa para dormir. Por favor, cierra tus ojos, relájate y concéntrate en todo lo que quieres para tu vida. Pídeselo a Dios de corazón debajo en los comentarios y entrégate a la paz de Dios. Misericordioso y bondadoso Señor, te agradezco por este día que me has permitido que viviera junto a mi familia y mis seres queridos. Gracias por todas las bendiciones que me has brindado y por la oportunidad de disfrutar de la vida. Ahora me acerco a ti en busca de paz y tranquilidad para poder descansar plenamente esta noche. Encomiendo a ti, a mi familia y seres queridos, y te pido que los protejas mientras duermen y nos bendigas con un sueño reparador. Escucha mis palabras esta noche. Te doy las gracias por todo lo que has hecho por mí y por mi familia en este día. Te pido que me guíes y protejas durante esta noche y me concedas un sueño profundo y reparador. En esta noche oscura, te ruego que me liberes de todas mis preocupaciones y ansiedades, que me des la fuerza para confiar en ti y dejar todos mis problemas en tus manos. Ayúdame a encontrar la serenidad que necesito para descansar y recargar mis energías. Te pido que me cubras con tu amor y misericordia, que me llenes de tu paz y tranquilidad. Haz que mi mente se serene y que mis pensamientos sean positivos y constructivos. Libérame de todo temor y angustia, y lléname de esperanza y de confianza en ti. Te suplico que me des la gracia de dormir profundamente, sin interrupciones ni pesadillas. Que mi sueño sea reparador y que me despierte con energía renovada y con un corazón agradecido por tu amor y tu cuidado. Hoy me siento cansada por las tareas de este día, pero confío en que tu paz me envolverá para dormir en paz. Reconozco que solo en ti puedo encontrar verdadero descanso y seguridad. Por eso me acojo a la sombra del Todopoderoso, confiando en que tú me das esa paz que sobrepasa todo entendimiento. En tus manos encomiendo mis pensamientos y mis acciones de mañana. Ayúdame a confiar en ti de todo corazón y a no afanarme por las cosas pasajeras de la vida. Fortaléceme para esperar en ti en silencio, sabiendo que eres mi pastor y nada me falta. Señor, sé que a veces me siento inquieto y preocupado por las cosas del mundo, pero sé que tú eres mi refugio y mi fortaleza. En tus manos encomiendo mis pensamientos y mis temores, sabiendo que me sostienes con tu amor y tu gracia. Haz que resuene interiormente la sabiduría de tu palabra, que se haga presencia en mi alma, para que a la luz del Espíritu, mi vida, mis acciones, mis experiencias y mis palabras sean testimonio tuyo. Dice tu palabra que más vale dominarse a sí mismo que conquistar ciudades. Por eso, hoy te pido que me des la fuerza para conquistarme, para abandonar todos mis pensamientos negativos, para poder vivir en un estado de calma y armonía. Que en este momento de descanso pueda sentir tu presencia cerca de mí, reconfortándome y dándome la seguridad que necesito para poder dormir en paz. Que tu presencia esté conmigo durante toda la noche.
que tus ángeles me guarden y me protejan de todo mal, y que tu Espíritu Santo me acompañe y me guíe hacia un sueño profundo y reparador. Padre Celestial, te doy gracias por todas las bendiciones que has derramado sobre mí, por mi familia, mis amigos, mi hogar y mi trabajo. Sé que a veces la vida puede parecer difícil y agotadora, y en este momento me siento cansada y abrumada. Por eso te pido, Señor, que me des la fortaleza que necesito para enfrentar los desafíos de la vida con valentía y determinación. Te pido que me ayudes a soltar todas mis preocupaciones y temores, y que me permitas dormir en paz, sabiendo que estás a mi lado, cuidándome y protegiéndome. Que tu amor y tu gracia me envuelvan, y que al despertar mañana pueda sentirme renovada y fortalecida para enfrentar un nuevo día con alegría y confianza. Te pido, mi Señor, que me permitas ser un instrumento de tu amor y de tu paz en el mundo. Ayúdame a vivir de acuerdo a tu voluntad y a compartir con los demás la luz que has puesto en mi corazón. Ayúdame a soltar todas las preocupaciones y afanes del día a día y permíteme descansar en tu presencia. En tus manos coloco mis sueños, mis esperanzas y mis preocupaciones. Ayúdame a confiar en ti plenamente y a depositar todas mis cargas a tus pies. Haz que en mi vida se instale el bienestar, que pueda evolucionar y mejorar en todos los aspectos de la vida. Llena mis caminos de cosas buenas, para que todo lo que emprenda sea provechoso y pueda llevar una vida sin complicaciones. Deja que se abran mis puertas a la abundancia, que llegue a mí la prosperidad y la riqueza. Permite que pueda tener todo lo que preciso para vivir holgadamente y dame tu ayuda para que mis sueños se hagan realidad. Señor, tú me invitas a seguirte para ser sal de la tierra, luz del mundo, parte de la vida verdadera. Fermento que da fruto, semilla que crece. Eso no lo puedo lograr si no soy auténtico a semejanza tuya. Envía tu Espíritu sobre mí para que me haga crecer en autenticidad y verdad. Líbrame, Señor, de todas aquellas máscaras que entorpecen mi crecimiento como cristiana, como discípula tuya. Hazme tener plena conciencia de que mi identidad es ser uno contigo. Haz de mí un alma orante, Padre, para que mi asombro surja de una oración con el corazón abierto, para ser consciente de tu grandeza, de tu amor, para pedirte lo que necesito y me lo concedas para mi asombro, para que el Espíritu me abra la mente y los ojos al entendimiento, para que todos mis esfuerzos crezcan en el asombro constante y pueda captar en mi vida la grandeza de tu amor infinito. Te adoro, Dios mío. Te amo con todo mi corazón. Te agradezco el haberme creado, el haberme hecho cristiana. Gracias por los grandes y pequeños regalos que has puesto en mi camino el día de hoy. Gracias por todo aquello que no le prestamos atención y nos hace la vida más fácil. Gracias por la luz, el agua, la comida y este techo. Te exaltaré, mi Dios y Rey, y alabaré tu nombre por siempre y para siempre. Te alabaré todos los días. Sí, te alabaré por siempre. Grande es el Señor, el más digno de alabanza. Nadie puede medir su grandeza.
que cada generación cuente a sus hijos de tus poderosos actos y que proclame tu poder. Gracias, amado Dios, por este hermoso día. Que tu amor y tu gracia me rodeen mientras duermo y que al despertar pueda sentir tu presencia en mi vida. En el nombre de Jesús. Amén. Debajo, en la descripción, voy a estar dejando un enlace de descarga para que puedas tener esta oración en tu celular y compartirlo con tus seres queridos. Si este video te ha gustado, por favor, dale una manito arriba y compártelo. Suscríbete al canal para recibir cada día una oración poderosa. Que tengas unos profundos sueños. Y recuerda que los milagros siempre suceden. Oración a Jesús para dormir en paz y protegida. Oh Jesús, qué humilde que eres y qué corazón más puro que tienes. Tenemos tanto que aprender de ti. Gracias por tus enseñanzas milagrosas que hacen que mi vida sea cada vez más profunda y hermosa. Hoy concluí otro día lleno de aventuras y cosas nuevas, gracias a tu gracia, y estoy agradecida de que hayas puesto tus bendiciones sobre mí y me hayas permitido llegar al final de otro día glorioso. Abrígame con tu precioso manto y quédate conmigo esta noche. Lléname de tu amor para no tener pesadillas ni insomnio. Tráeme serenidad, consuelo, paz y armonía para tener un descanso profundo y reparador. Te confío todos mis planes y mis proyectos del día de mañana, mi familia y todo mi ser. Estoy lista para quedarme dormida y levantarme mañana por la mañana renovada, para que todo lo que tenga que hacer lo haga en tu nombre y para la mayor gloria de Dios. Gracias por ser útil todos los días y con eso tener la oportunidad de servir a los que están a mi lado. Quiero, antes de dormir, disculparme si lastimé a alguien porque a veces pierdo el control de mis actos y es algo que quiero aprender a dominar. Ayúdame a ser menos impulsiva, a tomarme unos segundos antes de contestar, porque todos nos merecemos un buen trato, amable, como nos gustaría que nos traten, como siempre nos dijiste. Ama a tu prójimo como a ti mismo. Gracias infinitas, amado Dios. Moldéame a tu imagen y semejanza. Permíteme que esta noche tu espíritu de compasión descienda sobre mí para ser mejor persona, más dócil, alguien agradable con el que se pueda conversar de todo, sin juicios ni prejuicios. Limpia mi corazón con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mejor y que pueda amarte más. Por favor, bendice mi vida, la vida de mi familia y mis amigos, y a todos los que pasan por adversidades en este mundo. Esta noche pongo en tus manos la pequeñez de mi vida, para que mientras duerma, santifiques todas mis intenciones. Te entrego todo lo que tengo en el corazón, pequeño y pobre, para que cuando mañana me levante, refleje lo mucho que te amo. Ilumina mis caminos. Y por favor, concédeme salud y dinero para tener paz y cubrir con amplitud mis necesidades básicas.
ayúdame en todo lo que preciso en mi vida. Rodéame de gente buena y honorable que sepa compartir y dar amor. Dame bondad y sabiduría para vivir plenamente el presente, que es donde la vida sucede, y no perderme en pensamientos del ayer ni en el mañana, que es tan incierto, para que de este modo pueda vivir una vida libre de rencores y ansiedades. Que mi alma solo se llene de bendiciones, y para ello te pido claridad en mi mente y en mi alma, para poder ver lo bueno en todos y en todo. Ah, Señor, que incluso escuchando las calumnias no sea afectado por ellas. Por favor, no dejes que salgan maldades de mi boca. Recuérdame cada día la importancia de compartir un tiempo contigo. Líbrame de sentimientos que no me aportan nada, como el odio, el resentimiento, la amargura. Porque el amor es el principio vital de la luz. Quiero tener esa hermosa luz sobre mi vida para entender los misterios de tu corazón y manifestarlos como lo hiciste tú, mi Señor Jesús. Sorpréndeme cuando salga de mi corazón alegría, pensamientos hermosos, sentimientos amables, afectos bonitos, que no son más que tu presencia en mí. Hazme ver, Señor, que detrás de todo estás presente tú, el Dios hecho hombre. Y te pido también por mis seres queridos. Sé que tú los conoces y sabes las necesidades que los alcanzan. Ayúdalos con generosidad y asimismo acuérdate de los menos poseídos, de los huérfanos y los que no tienen familia y los que padecen enfermedades. Te doy gracias porque siempre me regalas lo que necesito para ser feliz. Gracias porque por fe creo que todo en mí ha sido renovado. Tu gracia y tu amor me acompañan, y por eso exaltaré tu poderoso nombre siempre, porque eres bueno y me escuchas e inundas mi ser de tus bendiciones. Cierro mis ojos y siento tu amorosa mirada sobre mí, custodiando mi alma y todo mi ser. Alabado seas por siempre, mi Señor Jesús. A continuación, concéntrate en todo lo que quieres para mañana y pídeselo a Jesús de corazón y escríbelo en los comentarios para reforzarlo más. Amado Jesús, me encanta el silencio de la noche para que vengas a hacerme compañía y despertar en mí los deseos de salvación. Cierro mis ojos y disfruto de tu santa presencia, esa presencia que renueva mis fuerzas. Permíteme descansar en paz esta noche, para levantarme mañana con mucha más fuerza y ánimo, para que me ayuden a vencer las dificultades del día a día. No permitas que nada me robe la paz. No permitas que nada se lleve la gracia que tú me das. Señor Jesús, que viviste en familia con María y José, aprovecho este momento de conexión para pedirte también por mi familia, para que te hagas presente en ella y seas su salvador. Ayúdanos a reconocer los caminos que has dispuesto para nuestro bien, para nuestra prosperidad y felicidad. Y por sobre todas las cosas,
Ayúdanos a incrementar y fortalecer nuestra fe en ti cada día más. Porque sé que eso es lo que más necesitamos para aliviar nuestras penas y vivir una vida plena. Hoy te pido que me des unos sueños maravillosos. Ayúdame a soñar con el cielo. Quiero conocerlo. Muéstrame a través de mis sueños cosas que aún no conozco. Y revélame allí la maravillosa voluntad que tienes con nosotros. Mantén mi cuerpo funcionando durante toda la noche perfectamente. Que todos mis órganos funcionen hasta el momento en el que despierte. Y que sea así mientras esté en esta tierra todos mis días y siempre. Te amo, Señor, y toda mi vida está en tus manos. Tengo la certeza de que orar y hablar contigo cada día y cada noche va transformando mi corazón y lo va haciendo fuerte. Confío en que seguirás cuidándome y protegiéndome a lo largo de esta noche. Me entrego a ti para que obres en mí según tu palabra. Te entrego mis sueños, mis anhelos y mi descanso. En tu nombre, Jesús. Amén. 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 Dios te cuida mientras duermes, pero los que confían en el Señor renovarán sus fuerzas, volarán como las águilas, correrán y no se fatigarán, caminarán y no se cansarán. Isaías 40:31. Por favor, cierra tus ojos, relaja todo tu cuerpo y libera todos tus pensamientos. Amado Dios, en este bello anochecer te busco, te miro, te siento y quiero decirte mil gracias. Gracias por todo lo que me regalas, por todo lo que amo, por todo lo que vivo. Quédate en mí, habita en mi alma, te necesito siempre. Guarda, Señor, mi descansar y que el día de mañana tu presencia me acompañe en todo momento. Recibo de tu amor y te agradezco, Señor, porque tú inclinas tus oídos para escuchar mi clamor. En la noche de hoy, tú estarás a mi lado. Invade mi mente con tus sentimientos de tranquilidad, para que no lleguen en ella pensamientos de maldad. De esta manera, nunca dudar de tu presencia, porque ella es la única fuente de paz que me mantiene a salvo. Tú eres digno de todo honor, alabanza y adoración. Ayúdame a poner en tus manos mis planes, ideales y anhelos y toda mi vida. Que el cansancio del día se guarde entre tus manos para descansar y que toda mi familia también goce de tu presencia y paz. En la noche de hoy, en tus brazos me acuesto. Todas mis angustias reposan sobre tu altar y estoy de acuerdo a soñar contigo, con la paz. Te ruego a que alientes a mi espíritu a ser más puro, que le brindes energía y vitalidad a mi cuerpo y motivación para vivir. Señor, por favor, continúa derramando tu bondadosa protección a mi familia y a mí esta noche. Defiéndenos de todos los peligros y del temor de todas las cosas, para que podamos disfrutar de un sueño reparador que nos permita cumplir con los deberes de los días venideros. Ahora que las voces se han callado y los gritos se han desvanecido, mi alma se eleva hacia ti para decirte: creo en ti, espero en ti y te amo con todas mis fuerzas. Gloria a ti, Señor. Con las esperanzas puestas en estas palabras, oh Señor de todos los cielos, te pido que me ilumines para esta noche
poder descansar con un sueño profundo que me libere de todas las cargas acumuladas durante el día. Mis ojos, presos de la tensión, solo necesitan cerrarse un poco y tú infundirás en ellos la tranquilidad que necesitan para que el sueño, desde ahora, forme parte de mis noches y no tenga pesadilla alguna que interrumpa mi descanso. Yo dejo en tus manos toda ansiedad, preocupación y estrés, y decido entregarte toda carga que esté en mi mente. Declaro y decreto que recibo esa paz para dormir profundamente, y declaro que tus manos están sobre mí. Que la noche de hoy tu serenidad sea mi principal aspecto, que mi hogar esté protegido por tu hermandad de ángeles, que tu poder infinito expulse lejos todo mal que aceche, toda amenaza que se oculte entre las sombras, en tu nombre, Señor Jesús. Limpia mi corazón, Jesús, con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mejor y que pueda amarte más. Por favor, bendice mi vida, la de mi familia y mis amigos, y a todos los que pasan por adversidades en este mundo. Concédenos salud en esta vida, ahora más que nunca. Renueva nuestras energías. Ilumina con tu claridad la terrible soledad de la noche. Escucha nuestras plegarias. Óyenos por Jesús, nuestro Señor, que reina para siempre en tu gloria, contigo y el Espíritu de amor. Tú me has librado y con tu paciencia me has ido convirtiendo en una persona de bien. Estoy agradecido, agradecida por alejarme de tantas tentaciones, por ayudarme a entender que mis caídas pasadas han sido perdonadas y que el dolor de mis errores me sirven hoy como lección y advertencia para no volver al camino errado. Te agradezco que siempre tu poderoso brazo está listo para defenderme y librarme en mis batallas, y porque me ayudas a alcanzar el éxito en todo lo que hago. Gracias, porque los triunfos que me das no son para presumir, ni para engrandecerme a mí mismo, sino para mostrar al mundo que tú rescatas al pobre y afligido y te compadeces del que camina por tu senda por este mundo. Gracias, Señor, por los alimentos que me otorgas y bendice los que me proveerás los próximos días. Derrama, como siempre, abundante bendiciones sobre mi familia, porque al igual que yo, ellos siempre te necesitan. Guárdame bajo tu abrazo y guíame por el sendero de la benevolencia y el amor. Tú sabrás mostrarme la diferencia entre el bien y el mal. Tú sabes que mi conocimiento es limitado e imperfecto. Mira el hambre que tengo por aprender de ti, por recibir de tu palabra. Hazme próspero, que comparta todo lo que sé, sin temor o egoísmo alguno, con los que necesitan mis enseñanzas o ayuda. Que jamás haya en mí espíritu de competencia, cuando lo que deseo es servir en todo lo que haga. Deseo la paz. Sí, deseo ser feliz. Deseo el bienestar de todos, y no solamente el mío. Que yo viva para generar felicidad y así conquistaré la alegría de vivir, dando siempre lo mejor de mí. Soy tu hijo, tu hija, pongo todos mis asuntos bajo tu cuidado y te pido que prospere en todos los aspectos de mi vida. Rezo para que tu luz guíe en mi camino y que tú proveas generosamente todas mis necesidades. Acepto todo el bien que tienes para mí. Me comprometo a hacer mi vida abundante al dar
y bendecir a otros, a todos los que caminan conmigo y a todos los que habitan conmigo. Viviré mi vida para bendecir al menos a una persona cada día. Te agradezco, Dios, por tu generosidad. Haz que sea digno de tu bendición. Ayúdame a mantener mi abundancia aquí en la tierra, para que pueda prestar más atención a tu reino divino. Quédate con nosotros, Señor, en esta noche, y que tu mano nos levante mañana temprano, para que celebremos con alegría la resurrección de Cristo, que vive y reina para siempre. En el nombre del Salvador Jesús. Amén. Mantén tus ojos cerrados. Toma aire profundamente. Siente la presencia de Dios en la habitación en la que estás. Siente el Espíritu Santo dentro de ti. Cómo recorre todo tu cuerpo y te relaja y te mantiene con vida. Siente a Dios en ti. Y si este video te ha gustado, por favor, dale un pulgar arriba y compártelo. No olvides de suscribirte al canal para recibir cada día una oración poderosa. Que tengas unos profundos sueños. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Escucha esta oración antes de dormir y observa lo que sientes. Dios de amor, esta noche abro mis labios para alabarte, adorarte, para bendecirte, porque eres un Dios que se complace en la rectitud, en la justicia y en el amor, porque nos entregas un amor inagotable y nos brindas tu perdón. Me dispongo a culminar este día en tu presencia. Quiero entregarte las fatigas de cada día. Quiero encontrarme contigo. Quiero seguirte siempre. Por eso, lléname de ti, porque quiero ser fiel a tu voluntad. Quiero llegar a ser constructor de tu reino. Ayúdame, Padre Santo, a encontrar el camino que me lleva a ti. Quiero entregarte mi vida y vivir bajo la guía de tu Espíritu, porque tú sos mi luz y mi salvación. Tómame de tu mano, guía mis pasos y renuévame con tu poder. Eres el único y el verdadero camino que hay para alcanzar la felicidad. Gracias porque me amas incondicionalmente y quieres que sea feliz en esta vida. Gracias por cada una de las cosas que me das. Con tu guía sé que podré alcanzar lo que me proponga. Gracias porque esta noche puedo dormir tranquilo, puedo dormir tranquila, sabiendo que en tus brazos estaré en total seguridad. Protégeme, Señor mío, para que en la oscuridad de esta noche nada me aparte de tu lado. Te pido por todas las personas que durante esta jornada los has llamado a tu presencia y no han respondido. Te pido que seas misericordioso y los llames nuevamente mañana para que puedan gozar de los consuelos de tu casa eterna, donde no habrá más llanto ni sufrimiento. Tómame, guíame y lávame mientras duermo. Restaura todo mi ser. Echa fuera todo lo que no me lleve a ti. Gracias por hacerme un ser nuevo cada día. Gracias por tu compañía. Gracias por glorificarte de mi vida. Gracias por escuchar siempre mis oraciones. Perdóname, Padre misericordioso, por mis fallas, por mis debilidades, por mis apegos, por mis malos sentimientos, por cada vez en la que no he sido testimonio para los demás, por cada vez en la que he perdido el rumbo y he roto tu amistad.
perdóname, porque sé que he herido cuando mis palabras o acciones ofenden a las personas que comparten conmigo la vida. Tu palabra es mi vida. Me aferro a tu mensaje como náufrago a la orilla de la playa. Eres el maestro de mi vida. Eres rico en misericordia, lleno de bondad y luz. Te busco con ansia, Señor, porque cada vez que me dejo encontrar por ti, hay alegría a mi alrededor. Confío en que me llenarás de tu paz y de tu amor mientras duerma, porque me preparas para mañana seguir construyendo mi vida, una vida llena de prosperidad, caridad y amor. Gracias, Señor, por siempre preocuparte por mí. En este momento recuerdo todas las veces que me has sido fiel. Eres una roca inmovible bajo mis pies y una fortaleza segura a mi alrededor. Ven y protege mi corazón, protege mi mente y cubre todo mi ser con tu amor infinito. Pongo toda mi confianza en ti para que los sueños de esta noche estén plagados de tu luz y tu sabiduría, para que mañana, al despertar, tenga todos mis pensamientos ordenados y sepa exactamente qué hacer. Déjame alegrarme esta noche en tu gracia celestial y deja que mi cuerpo y mi mente se duerman profundamente. Deja que mi ser vuele hacia la tranquilidad y el equilibrio que ofrece un sueño pacífico, liberándome del estrés y del agotamiento que acumulé en los últimos días. También te entrego el día de mañana con la seguridad de que me bendecirás en él. Permite que esta noche descanse en tu Santo Espíritu para que renueve mis fuerzas agotadas y que el día de mañana pueda cumplir con alegría tu santa voluntad. Gracias, Padre amado, porque en la armonía de tu obra creadora me dejas descubrir la perfección de tu ser. En el brillo de las estrellas me dejas ver tu misma belleza. En la luz de la luna puedo contemplar tu infinita majestad. Gracias, porque en el murmullo de esta noche puedo encontrarme contigo y en el silencio puedo encontrar la paz que mi espíritu anhela. Te alabo y te bendigo, Señor. Te confío todas mis preocupaciones, mis miedos y problemas. Quiero que me ayudes a enfrentarlos y superarlos. Infunde en mí tus virtudes para que el día de mañana pueda enfrentar todo lo que me aparta de ti con valentía y decisión. Gracias, porque sé que en este momento me estás escuchando y porque actúas a mi favor. Sé que ya has comenzado a prepararme para seguir adelante mi vida. Dios mío, tú eres el eterno doctor. Infunde en mi corazón la gracia de tu ser y cúrame de cualquier enfermedad. Cúrame de las enfermedades del alma. Cúrame del pecado, del egoísmo, del miedo. Cúrame con tu misericordia. Gracias por abrir caminos para mí y por acompañarme para actuar con inteligencia y sabiduría. Hoy dormiré con la seguridad de tu protección y de tu ayuda, para mañana estar listo, estar lista y continuar con este feliz proyecto de vida. Gracias por haberme dado la oportunidad de vivir un día más en tu gracia, que le dan sentido a mi existencia. Recibe cada uno de los latidos de mi corazón como manifestación de alabanza a ti. Lo eres todo para mí. Te confío a todos los que amo y que en este momento necesitan de tu ayuda. Te confío las personas que en esta noche se sienten solas, para que le des la gracia de tu compañía y sientan que en tu amor hay una razón para continuar luchando. Gracias por la oportunidad de estar hoy aquí orando
agradeciendo por mi vida, por la oportunidad de dialogar para que me hables al oído y escucharte en mi corazón. Gracias por este encuentro personal contigo. Te pido que en esta noche me des la paz que tanto anhelo. Aleja de mí la ansiedad que genera la incertidumbre del futuro y también quita la angustia de los errores de mi pasado. Tu historia de salvación nos ha abierto las puertas del cielo con esta obra perfecta de amor de la que me hiciste ser parte. Tú eres mi refugio y mi consuelo. Por eso recurro a tu poder, para que me llenes de fuerza para continuar. Te entrego a mi familia y amigos, para que los bendigas, para que en sus momentos difíciles puedan descubrirte y acudan a ti. Que vean que tú eres el único camino verdadero. Te entrego cada latido de mi corazón, para que sea una alabanza para ti. Buenas noches, amado Padre. Nos reencontramos mañana en un nuevo amanecer. En el precioso nombre de Jesús. Amén. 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 Te deseo de corazón unos bendecidos y profundos sueños. Y si esta oración te ha gustado, por favor, dale un pulgar arriba y compártelo con tus seres queridos. No olvides de suscribirte al canal y recibirás cada día una oración poderosa. Y si me quieres comentar qué has sentido al escuchar esta poderosa oración, me sería muy grato poder leerlo en los comentarios. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Si escuchas esta oración antes de dormir, mañana te levantará feliz. Que el mensaje de Cristo lo llene con toda su riqueza y sabiduría, para que sean maestros y consejeros los unos de los otros, cantando a Dios salmos, himnos y canciones inspiradas con un corazón profundamente agradecido. Colosenses 3:16. Es muy importante que antes de empezar esta oración, cierres tus ojos, te relajes y te concentres en todo lo que quieres para mañana. Pídeselo a Dios con mucha fe. Amado Dios, al cerrar este día, te agradezco por todas las bendiciones que me has regalado hoy, por mi familia, amigos y por todo el amor que me has brindado. Te agradezco por tu presencia en mi vida y te pido que me des sabiduría y valor para lidiar con todo lo que venga mañana. Ayúdame a confiarte mi vida, dirige mis pasos y déjame caminar en tus caminos. Continúa hablándome en cada momento del día para conocer la perfecta paz que solo tú puedes proveer. Y por encima de todo, protege mi mente y mis acciones para que el enemigo no llegue a mí. Ahora que he terminado el día, pido una cosa más. Una noche bendita y pacífica. No permitas que peque contra ti con pensamientos o hechos que no te agradan. Más bien, permíteme pasar el tiempo reflexionando sobre tu bondad y gracia. Gracias por tu amor sin límites y porque nada puede separarme de ti. Ayúdame a ser paciente mientras espero que tus promesas se manifiesten en el mundo y en mi vida. Esta noche no me preocuparé ni me quejaré, porque tú me has grabado en la palma de tu mano justa. Tu amor es el que nos sostiene y nos protege. Tu perdón siempre me brinda una nueva oportunidad para aprender de mis errores y mejorarme día a día. Gracias por ser útil y tener la oportunidad de servir a los que están a mi lado y de alguna manera servir a la humanidad. ¿Puedo estar mejor mañana? Claro que sí. Por eso quiero antes de dormir
perdonar y bendecir a los que me lastimaron en este día y disculparme si lastimé a alguien, para que mañana al despertar mi mochila sea mucho más liviana. Gracias por los grandes y pequeños regalos que has puesto en mi camino el día de hoy. Gracias por todo aquello que no le prestamos atención y nos hace la vida más fácil. Gracias por la luz, el agua, la comida y este techo. Gracias también por la belleza de las criaturas y tus paisajes. Gracias por el milagro de la vida, la inocencia de los niños, el gesto amistoso y el amor. Gracias por la sorpresa de tu presencia en cada ser. Te doy gracias, Padre, porque sé que dormiré lleno de paz y tranquilidad, así como tu palabra lo dice en Salmos 23:4. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu cayado me infundirán aliento. Yo proclamo la luz de Cristo sobre mí y desato la sabiduría de Dios en mi vida para tomar decisiones correctas que puedan hacerme descansar en las noches. Yo decreto que tú renuevas todas mis fuerzas e iluminas todo el camino para que yo pueda andar. Amado Dios, tu palabra que está establecida dice: bienaventurados los que confían en el Señor, pues yo quiero confiar cada día en ti, en lo que tú tienes preparado para mí. Hoy me dormiré en paz y me levantaré feliz. Guarda, Señor, mi descansar, y que el día de mañana tu presencia me acompañe en todo momento. Recibo de tu amor y te agradezco, Señor, porque tú inclinas tus oídos para escuchar mi clamor. Concédeme salud en esta vida y renueva mis energías. Ilumina con tu claridad la profunda soledad de la noche. Escucha mis plegarias. Óyeme por Jesús nuestro Señor, que reina para siempre en tu gloria, contigo y el Espíritu de amor. Ahora que las voces se han callado y los gritos se han desvanecido, mi alma se eleva hacia ti para decirte: creo en ti, espero en ti y te amo con todas mis fuerzas. Gloria a ti, Señor. Con las esperanzas puestas en estas palabras, oh Señor de todos los cielos, te pido que me ilumines para esta noche poder descansar con un sueño profundo, que me libere de todas las cargas acumuladas durante este día. Mis ojos solo necesitan cerrarse un poco y tú infundirás en ellos la tranquilidad que necesitan para el sueño. Desde ahora, forme parte de mis noches y no tenga pesadilla alguna que interrumpa mi descanso. Yo dejo en tus manos toda ansiedad, preocupación y estrés y decido entregarte toda carga que esté en mi mente. Declaro y decreto que recibo esa paz para dormir profundamente y declaro que tus manos están sobre mí. Invade mi mente con tus sentimientos de tranquilidad para que no lleguen en ella pensamientos de maldad. De esta manera, nunca dudar de tu presencia, porque ella es la única fuente de paz que me mantiene a salvo. Gracias, gracias por las cosas buenas que me diste los días anteriores. Alejaste de mí todo lo malo y me permitiste pensar y decidir de una manera sabia durante mis quehaceres y responsabilidades. Tú me has librado y con tu paciencia me has ido convirtiendo en una persona de bien. Estoy agradecido por alejarme de tantas tentaciones, por ayudarme a entender que mis caídas pasadas han sido perdonadas y que el dolor de mis errores me sirven hoy como lección y advertencia para no volver al camino errado. A menudo nuestros corazones vagan, nuestras vidas no te glorifican y nuestras acciones no te honran. Por eso,
danos humildad, quita nuestra terquedad al seguir nuestro propio camino. Te agradezco que siempre tu poderoso brazo está listo para defenderme y librarme en mis batallas. Gracias, porque los triunfos que me das no son para presumir ni para engrandecerme a mí mismo, sino para mostrar al mundo que tú rescatas al pobre y afligido y te compadeces del que él camina por tu senda en este mundo. Gracias, Señor, por los alimentos que me otorgas y bendice los que me proveerás los próximos días. Derrama, como siempre, abundantes bendiciones sobre mi familia, porque al igual que yo, ellos siempre te necesitan. Hazme próspero, hazme próspera, y que comparta todo lo que sé, sin temor o egoísmo alguno, con los que necesitan mis enseñanzas o ayuda, que jamás haya en mí un espíritu de competencia, cuando lo que deseo es servir en todo lo que haga. Deseo la paz, sí, deseo ser feliz, y deseo el bienestar de todos, y no solamente el mío. Que yo viva para generar felicidad, y así conquistaré la alegría de vivir, dando siempre lo mejor de mí. Pongo todos mis asuntos bajo tu cuidado, y te pido que prospere en todos los aspectos de mi vida. Rezo para que tu luz me guíe en mi camino, y que tú provea generosamente todas mis necesidades. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos, sé que ahora mismo dormiré. En el nombre de Jesús. Amén. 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 Que tengas unos profundos sueños y mañana al despertar recuerda dedicarle una oración a Dios. Y si esta oración te ha gustado, por favor, dale una manito arriba y compártela. No olvides de suscribirte al canal. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Jungle.
jungle.